Incluso cuando en 1876 le diagnostican un poco de ceguera y que él tenía que colocarse gotas de belladona en los ojos, el lugar más íntimo para él poder hacer su filosofía, que aparte él tuvo que reducir sus horas de lectura a 1 hora diaria, lo que ya podríamos entender, digamos, lo frustrante que esto sería para Nietzsche, aparte de su precaria salud llena de malestar y de migrañas, se sentaba debajo de ese limonero y con la penumbra propia de la copa le permitía poder disfrutar suavemente y con un aire fresco esta escritura de las grandes obras que hoy conocemos de este pensamiento.